qu'un enfant attardé passe la porte ouverte et devinant la joie demande à me parler pour le mener vers moi. Deux mains se sont offertes, si bien qu'il a déjà vu qu'il ne désirait. La chambre est encombrée de rivières sauvages. Dans le foyer s'envole une épaisse forêt. Et la route qui tient en laisse les villages, traîne sa meute d'or jusque sous les volets. Tous les fruits merveilleux teintent sur son épaule. Son sang est sur ma bouche, une flûte enchantée. Je lui donne le nom de ma première enfance, de la première fleur et du premier été. Automne. Odeur des pluies de mon enfance, dernier soleil de la saison. À 7 ans, comme il faisait bon, après d'ennuyeuses vacances, se retrouver dans sa maison. La vieille classe de mon père, pleine de guêpes écrasées, sentait l'encre, le bois, la craie, et ces merveilleuses poussières amassées par tout un été. Au temps charmant des brumes douces, des gibiers, des longs vols d'oiseaux, le vent souffle sous le préau, mais je tiens entre paume et pouce une rouge pomme à couteau. Es-tu là? N'es-tu pas là? Dans la sombre chambre où rien ne bouge, dans ma vie où tu respires. Tu te poses sur la plante, sur l'œil triste et muet du chat, sur le livre qui n'est lourd que du poids que tu lui donnes, dans le champ, balle perdue, dans mon cœur, balle qui trace l'avenir. Le souvenir. Je ne pense qu'à toi qui m'aimes. Je ne suis qu'à toi qui bruit. Celui qui entre par hasard dans la demeure d'un poète ne sait pas que les meubles ont pouvoir sur lui. Ajunge doar ca lampa să-și pună gâtul de femeie la căderea serii pe un unghi strălucitor. Eliberând deodată popoare de albine, mirosul pâinii proaspete de cireși înfloriți. Pentru că astfel e fericirea singurătății. O mângâiere simplă de mână redă acestor lucruri negre și taciturne subțiimea de dimineață a unui copac. Il y avait un pressoir, c'était très beau, c'était une grande pierre ronde, justement une pierre d'ardoise, et c'était un cheval qui à l'automne tournait pour écraser les pommes. Et cette odeur de pommes imprégnait vraiment le paysage. Elle imprégnait aussi la poésie de René. Et imprégnait la poésie. Il en parle très souvent de ces pommes. Oui. Les chiens qui rêvent dans la nuit. Lui, est demeuré intact. Il y a toujours un poète qui leur répond par une petite lueur, tirée comme un bas jaune sur une maigre lampe.
et l'on ne sait rien du poète. Et l'on se cache de ces chiens qui tirent sur leur chaîne comme s'ils remontaient du fond de la journée un seau lourd de ténèbres. Mais l'homme qui se tient penché sur sa jeunesse et la main répandue comme un trieur de grains reconnaît dans la voix confuse de ces bêtes la diane doucement poignante du destin. On est frappé par l'importance que prenaient le facteur, le boulanger, le menuisier, les gens du pays. Et c'est ceux qui demeurent que je voudrais que nous allions voir ensemble maintenant. C'est cela, oui. René a vraiment éprouvé une grande fraternité pour ces gens qu'il a au fond trouvé plus proches de lui que ce qu'on peut appeler les gens de lettres. Oui, ils le disent sans cesse. Si bien que lorsqu'on parle à Paris de sa solitude, c'est vraiment vu par les gens de Paris, parce que lui ne s'éprouvait pas du tout seul. Ou du moins, il avait un très grand besoin d'amitié. C'était essentiel. Mais il était relié à eux par correspondance. Il était relié à eux par correspondance. Et l'avenue du facteur était tous les jours une chose pour lui extraordinaire. Il attendait sur le pas de cette porte. Il allait au-devant de lui. C'était vraiment un messager. Et une journée sans courrier était une journée perdue. Mon cher Cadou, que ce soit le silence ou que ce soit la nuit, que ce soit la lumière ou que ce soit le bruit, quand la substance de l'amour est assez dense, quand l'amitié plante ses griffes dans l'absence, rien ne change, rien ne fléchit, le moindre signe de l'esprit en déclenche la renaissance. Pierre Reverdy. Très cher et poète vrai, René. Oui, ton cœur n'a pas son pareil, et il y a beaucoup de vérité dans ce livre. Il y en a à chaque poème. Et si nos cris d'amour ne nous revenaient pas, c'est ce que j'appelle une vérité. Tout le poème qui commence par « Chaque jour je m'attends à quelques coups d'éclat » est tout entier une vérité. Reste dans la vérité, ta vérité, et tu es un grand poète pour longtemps. Mac Jacob. Cher René, tu es en grand progrès. Délicatesse, nouveauté des images, mais ne décris pas, chante, hurle, pas de constatation, pas de froideur. Ici, grand travail, grande amitié pour toi, Max Jacob. Oui, je suis en correspondance avec Michel. Ses débuts dans la vie sont effroyables. Signe de grandeur. Lettre à Michel Manol. Ô frère aimé des jours mauvais, solitaire de Saint-Calais, j'entends ton cœur dans ma poitrine. Au fond du miroir, je me vois, et tu as toujours bonne mine. René-Guy Cadou. Vous étiez là et je vous tenais comme un miroir entre mes mains. La vague et le soleil de juin ont englouti votre visage. Chaque jour, je vous ai écrit. Je vous ai fait porter mes pages par des ramiers, par des enfants. Mais aucun d'eux n'est revenu. Je continue à vous écrire. Tout le mois d'août s'est bien passé, malgré les obus et les roses. Et j'ai traduit diverses choses en langue bleue que vous savez. Maintenant, j'ai peur de l'automne et des soirées d'hiver sans vous. Viendrez-vous pas au rendez-vous que cet ami perdu vous donne en son pays du temps des loups?
venez donc, car je vous appelle, avec tous les mots d'autrefois. Sous mon épaule, il fait bien froid, et j'ai des trous noirs dans les ailes. Federico, je n'ai vu qu'une fois ton visage dans un journal à 30 centimes d'avant la guerre. De celui-là, je ne me souviens guère, mais ta trace éternelle est partout chez moi. Dans le ciel mesuré par un champ d'alouettes, dans l'herbe encore humide, où demeure le cri, où demeure le cri du premier voyageur du triste véhicule qui roule vers le soir, sa grossesse d'ennui. Dans l'homme abandonné de l'homme par la crainte qu'en 12 fois honteux, l'œil mauvais, les voilà, l'œil mauvais, les voilà. Dans la grande étendue de plaines et de plaintes, bonjour, Federico Corsio Loco. Les chevaux et les chiens parlent mieux que les hommes et savent de très loin reconnaître le ciel. Ils n'ont pour eux que l'herbe et la grave tendresse des bêtes qui remuent tristement le passé. Mais dans leurs yeux inquiets, des choses et des hommes passe parfois l'éclair d'une saison future. Veux-tu, je te prendrai en travers de ma selle. Je te prendrai, oh, si tu veux, te jetterai comme une bonne couverture de laine. Sur mon cheval, je te prendrai. Je te prendrai à ta famille, à la fenêtre où tu souris. Je te prendrai à ta coquille, douce perle de la nuit. Je partirai pour mieux t'avoir à bout de course, un matin dans la grande solitude des prés. Tu glisseras dans mes genoux comme une source. Je te prendrai, je partirai.